Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pasama kinibugod kayo alumar. Kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldawa po iti Huwebes Petsa 2, iti bulan ti Pebrero 2023. Manibuda po ti ENR Online, may danong ka na kayo, ti sabali pa nga parang, ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari abo di pagamyo ni Robert Berto de la Cruz, ini technical control ni Maki Paulino Agustin, tapno idasarmi apo digiti damag nga muming dati pakasiknan tay amin na sa pada gagayem ken kabsat ha. Okay, digiti damag nasyonal ngayon tayo pagsasaritaan Sandigan Bayan apo in basura na ti musyon ti Familia Marcos nga maipasubli ko makadakwada dagiti sanikwada gagayem ha. Di ba ada dagiti analysis idi tumapog wenno kumandidato para presidente ni Apo Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mabalin nga maysa kadagiti kangruna na kalikagom ti presidente iti panangabak na kas presidente ni Pagilian na Pilipinas ti panang pasublida kadagitoy nga maibagbaga asanikwa gagayem kay kabsat. But nustuman dito yung panangipapan idi manarimaan ti kampanya saan nga pinaburan ti biyang ti Sandigan Bayan ti nasao nga musyon gagayem kay kabsat. Iti sabali nga bangir, sabali man na kontrobersya, iti biyang ti Department of Education, gagayem kay kabsat. Dito ket ti kalikagom nga panaka-investigar ti overpriced nga camera nga nagatang babayan ti DepEd. Di pa dapat digit laptops gagayem kamsat nga adu pa yan digit protesta kakabsat ken gagayem iti Department of Education ngem detoy digito ya po pasamak iti napalabas po nga administrasyon wenno pan nakairienda ti Department of Education. Adu digiti kontrobersya wenno problema po nga sangsangwen ti Department of Education kang runaan na tinababa nga kalidad ti edukasyon iti Pagilian nga Pilipinas. Okay, digiti sabsabali pa nga damdamag ngeti nagbali na po nga magnitude 6 nga ginggine di Davao de Oro kaasi pa digiti pasyente apo na transfer da apo agarup sa gasot 50 kedupata nga pasyente apo iti Davao de Oro Provincial Hospital gagayem ken kaabsat ya. Kabayatan na nupay nalukayan na po ti COVID-19 gagayem kalikago ma po ni Presidente Bongbong Marcos nga maituloy ti allowance digiti health workers nga digitoy ket agtrabaho gagayem kay kaabsat especially apo diga po iti epekto ti COVID-19. Ken padaanan nyo eksklusibo gagayem kay kaabsat buyaen tayo apo no kasano ti panag drawing ano ti panang Ilocano ti panag drawing gagayem kay kabsat ti maysa nga illustrator malagip yo apo dito nagbalin nga guest tayo nga ni Mr. Alvin Mento nga nagtrabaho apo kadagiti dadakkel nga advertising companies gagayem kay kabsat kas illustrator tata ipabuyan na kada tayo apo no kasano ti kinaalikad na para iti panag-drawing gagayem kay kamsat di ba adut agbilbiliban tayo kwa iti charcoal painting gagayem kamsat inkalagtak dir di sanguna sakaren na nga mamimpinsan tarupam gagayem kay kamsat aktual haan nya kas kaditi aramid dito cellphone nya try it no kuna na lang dito gangit i-drawing namit sakaren na di picture mo rumwar charcoal paints ti rumwar tatapo aglalo kaditi dahilig na apo iti panagi-drawing padaanan nyo ni Mr. Melvin Alvin Mento live po nga makita yon no kasano nga agtrabaho no kasano nga talaga aktual nga trabaho apo ti maysa nga illustrators.
Amin di gitoy, tampok para iti may isang oras sa parangidanon mga po iti programa Damdamag ni Berto, kabayatan na, agyaman tayo po ikadi sumaganad, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. Pagyamanan tayo pa po ti TMT Construction Company nga kukwakin matmatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcosa, no anyaman na po ti construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo ti TMT Construction Company. Agyaman tayo ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center, yung masarakan ti Balintawak Street, ti Sudad ti Luwag, gadaan na po kanilang kakalaing aircon technician, tapno senda ti problema ti aircon ti lugan nyo. Agagyaman tayo pa kay Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Thank you very much ken ka Ma'am Esmer Galicinao, Barcelona, Spain. Ken ti John Floor Apartment, di Barangay 50, Butong, Lawag City. Babayan ken ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., Manipo na po dyan, Honolulu, Hawaii. Daytoyan ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti takang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan da pa iti produkto nga para kariti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen kariri Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan ti Garete Street, Abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariri amin nga klase ti mula ket para kariri tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may ipanawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, itinababa agastos, babayan kariri produkto ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipo ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayawa. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Iti deti agundaway po adan iti linya tayo ni Mr. Alvin Mento gagayem kay kabsat nga mangipakita apo kadeti talentuna kas may isang illustrator gagayem kay kabsat buyaen tayo apo deti panag-drawing ni Mr. Mento. Okay? Hello Sir Alvin. Thank you very much ulit sa ibibigay mo pagkakataon. Ngayon talagang kakaiba na yung ating presentation dahil makikita na kung paano ka magtrabaho bilang isang illustrator. Okay, ready na po ba tayo, Sir Alvin? Hello, Sir Robert. Okay po. Okay. So, ano po yung gagamitin natin ngayon? Ano yung prepare natin na gamit para sa mag-drawing po kayo, Sir Alvin? Ano lang po, pencil illustration lang po. Quick illustration lang po ang ipapakita natin. Okay. So sa gagawin mo, pwede bang pakapulutan ng yung mga may hilig sa pagdo-drawing? Pwede ba silang makapulot ng mga techniques mo diyan Mr. Mento, sir? Opo, panoorin lang po nila yung video. Okay. Okay na. So start na po tayo, mga kaibigan, panoorin po natin, paki-ano lang po yung camera natin, Mr. Mento, landscape para pahalang po siya para mas okay po tayo sa screen, okay, sir, paki-ano lang yung camera, okay? Okay na. Okay. Yan na.
Rotate daw, Sir Alvin, para mas hindi pa pwede yung ganyan, Maki, okay, i-rotate lang, rotate. Yung ano natin, So, di kita dahiling na apo, hindi pa nag-drawing, okay, kitain nyo apo, dito pamayan ni Mr. Mento. Okay na, 1, 2, ready, set, go! Mr. Mento, please go ahead. Okay, sandali, medyo nagkakaano yung, naka-close po yung camera nyo, Mr. Mento, para makita po ng mga viewers natin. Sandali. Naka-close. Close po. Saglit. Okay, ayan na po. Okay. Okay, sir. Okay. Okay na po, yan. Okay. Ito na po. Yung, Okay na, Robert. okay na po. Okay na. Okay, Mr. Mento, please go ahead. Okay, ito po, umpisahan natin sa circle. Okay. Parang hindi makita masyado yung Ayan po. Nakikita po yung medyo blurred pa. Masyadong parang malakas yung ilaw, Mr. Mento. At saka naka-close na ulit yung yung camera mo. Paki-open ulit. Para Paki-open na ulit. Binuksan mo ulit eh. Ganyan ko yan. Okay, wala sir, wala. Wala ba yung camera eh? Wala, yan. Okay na yan. Oy, nawala ulit. Bakit nag-close yung mga camera mo, sir? Okay. Ayan. Okay na po. Okay na. Okay, so tignan po natin na yung pag-drawing ni Mr. Mento. Para may naka-block sa camera, sir. Parang may ayan, yung kamay ata. Okay? Okay na, sir. Okay, please go ahead, sir. Okay. Yes. Ang lang po to, quick sketch para sa mabilisang illustration po. Nag-close ulit yung camera, sir. Nag-close ulit. Okay, paki-prepare lang muna, sir. Commercial muna po tayo at babalikan po namin kayo, Mr. Mento. Okay? Balikan po namin kayo, sir. Balikan po. Okay po, sige po. Okay. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong di siyudad ti Luwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto. Medyo tayo kahit ko lang kami na po nga i-share dati gayim ko friend ko from Manila
ngamin adu digiti dadakkel kampanya advertising companies nga nagtrabahuan na kas illustrator. Okay na. Okay, balikan po natin si Mr. Alvin Mento. Okay? Sir Alvin, go ahead na ulit. Ayan, start na po tayo. Okay? Yes. Ayan, gumagawa Ayan, na. nakikita mo na, Sir Robert. Okay, nakikita po naman. Pakisentro lang po sa camera yung bond paper. Okay, yan. Medyo ayan. Pencil po yung gamit ni Mr. Alvin. Gagayim kay Saglit lang Kapsa. po Mhm. Medyo Okay. nilalight ko muna po kasi para ano muna siya, simpleng sketch lang muna. Okay. But mamaya magiging bold na yan na Mr. Mento. Okay. Okay. Pakisentro lang muna sa camera, okay? Para makita. Di apo, so di kita mahilig apo iti panag-drawing, kitain nyo, dito yung technique apo. Amo kado di kita mahilig ka dito, especially estudyante nga talaga the talent na yung pagdo-drawing hanga iso amin na muna tag-drawing gagiyim kay Kamsat talento yan so na the talent yung kasta tunuyan nyo kakabsat keng gagiyim tapnon di kasta agbalin nga kas puunan kas lagi ni Mr. Alvin Mento napanda po ijay balasyo tao ijay Saudi Arabia then iyan po yung naging trabaho na doon. Nagtrabaho po karite dalakkel nga advertising companies and even already dito pagilya na Pilipinas. So yung talent niya, talent na po, tiket ko nga ipaawat. Talent tayo, gagiyim kay Kamsat, masapul nga tunuyan tayo. Or suruten tayo, ikantay importansya kasi talent yan. God's gift. In paay kada tayo ti Dios nga namarsualita nga talento gagiyem kay nga kakabsat ya. Okay, Mr. Mento pakisentro sa sa camera para makita. Okay, ayan. Sige, hindi na makita. Pakisentro ulit. Adjust lang po yung camera para makita yung So DJ, ayan. Sige pa po. Okay. So, teko na kasla ko man amum ti agkanta, di kamit tunuyan, aglalo, uray ti tataapo, ti talento, sumursurot gagayem keng kakabsat, iti panagduras ti siyensya kin teknolohiya. Dati-dati tilaing aramiden dito ay agdo-drawing ket ayan, pencil, coupon ban or illustration board gagiyem keng kabsat ngem even digital computer mabalinda na po ti agaramid iti okay pakisentro pakisentro yung sa camera hindi move okay sige pa kunti pa isentro hindi makita yung Ayan po, ayan. Yan. Sige po. Okay. Mukha po ng isang lalaki ata. Lalaki po ba ito? Ginagawa ni Mr. Mento. Okay. Okay. So, tignan po natin yung actual na pagdo-drawing ni Mr. Mento. Ayan. Mas maganda po yung ganyan. Okay. Binaba. Ayan. Talagang yung pulso talagang napaka ni Mr. Mento napaka natal na gagayim kay Kamsat yung DJ ima na laing nga puti usarin na para iti pa nagdrawing pencil dito usarin na apo nga ababa gagayim kay Kamsat madamdama makita makita yo gagayim kay Kamsat nagbukelen niya rupa ti may isang lalaki in a few minutes gagayim kay Kamsat dito aramiden ni Mr. Alvin Mento gagayim ken Kamsat okay tingnan natin ayan ulitek gagayim Kamsat so napilik dito nakipakaasyak ulit kini Mr. Mento tapno maipakita agbalin na po nga inspirasyon na para kadigitay addaan iti kastoy nga talento gagayim ken kakabsat dito talent nga agapo ken ni Mr. Alvin Mento. Okay? Parang parang tignan natin yung kabuuan pagkatapos ni Mr. Alvin yung pagdo-drawing sa mukha ng isang lalaki gagiyim kaamsat dito aramiden na
iti nga gundaway. O yun, yung kilay. Okay. Talagang ada direksyon apo digiti tapnon ti kasta pakita DJ langa, DJ tao nga rupa nga aramiden ni Mr. Mento. Parang nagkikita ko parang military. Man in uniform ba? Ito, tignan natin. Kung man in uniform, gagayim kayong kabsat. Ayan, may sa gilid. Yan. Sandali lang. Uy, para namang, ayun, ang ganda, ganda. Yung ginagawa ni Mr. Mento, gagayim kayong kamsat. Oy, oho, parang nakikita ko yung mukha ko sa ginagawa mo, Mr. Mento, Sus Maria Josep, talaga, Okay, ayan, mga kaibigan, drawing ni Mr. Alvin Mento, entuto to, entuto deto gagayim kayong kabsat, kadigit mang buybuya, entuto deto, nga kuna ni SK Chairman Maki, deto technician ko, kasla si ka uncle kunana with microphone, para naman, yung ko kanina, parang men in uniform, yung pala microphone, talaga. Ayun. So di kita at the talent na gagayim kayong kabsat iti pa nag-drawing apo kitain nyo di techniques mabarin nga makapidot kayo iti techniques kadeti panag drawing ni Mr. Alvin Mento gagayim ken kamsat. Parang ang tama, parang mukha ko nga yan, smiling face ko yan, gagayim kay kakamsat. Okay? Ayan, ayan, talaga, Ayan po, Kuya Robert. Okay? Okay. Ako ba yan? Check lang po. Okay. Okay, thank you. Okay. Okay, so if ever yan ganyan yung sa imagination mo lang or may tinignan kang picture kasi para mukha ko yan Tinignan ko rin po siyempre yung litrato mo tapos base doon sa after nun saka ko siya i-drawing. Siyempre konting reference din. Pero kung talagang gusto mong maging maayos, halimbawa, maging maayos yung medyo kailangan mo talaga ng kopyahan. Saka take time po. Take time bago siya ma-refine. Kailangan talaga bago. Okay, so yan, yung ginawa mong yan, pwede pang i-refine, pwede pang talagang lilinaw yan na Mr. Alvin. Opo, pa yan, mare-refine pa po yan. Kumbaga ito po ay isang quick sketch lang po ito. Okay. Ayun okay. Yan. Paano mo quick sketch lang po ito. Okay. So mga ilang ilang minuto pa, ilang oras pa bago actually, depende po sa quality na gusto ng artist. So matagal po kung depende rin sa mood niya. Matagal, medyo take time din po. Okay. Okay, ang ganda naman Mr. Kuhang-kuha. Galing din tong technician ko. Alam niya, parang mukha mo yan, uncle. Sabi niya sa akin. Okay. So yung doon ka na lang kumuha doon sa Facebook, sa FB na. Opo, tingnan ko lang doon sa Facebook mo. Mga lang naman po kung gusto mo talagang i-refine, medyo take time din po. Okay. So after natignan mo dun sa Facebook, prehen na, wala na, sa imagination na lang na ganito yung mukha. Okay, wala na sa harap mo yung picture. Wala na po, wala na po. Okay. If ever na yan ay parang naman ang mensahe ng mga ganyan na picture, Mr. Mento, dahil na sa pagka-illustrator mo, may mga message po ba yung ganyan mga pictures? Meron din po. Yun nga po, practice lang naman po yan para makuha mo yung ganitong Okay.
Okay. skills. Kumbaga, Ano practice yung po. gamit mo? Is it Coupon ban o ano talagang Coupon band lang po. Ito ay isang ordinaryong medyo makapal-kapal na konting coupon bond band? paper. Parang Oslo paper lang siya. Mhm. Tapos, ordinaryong pencil lang po ito. Yung Faber-Castell na 5B. Mhm. Okay. Ganyan Ngayon, ba kung gusto mo talaga yung talaga mga yung halimbawa, mga yung, charcoal o kaya yes. maraming Yung medyo gamit mo, ibang medium naman po yan. yung Ito gamit po mo na kasi yung pencil, pinakita Mr. ko sa Mento, inyo. yung Opo. maiksi-iksi, yan ba talaga yung mga talagang ginagamit ninyo bilang illustrator? Marami pong klaseng medium. Meron pong charcoal, may oil, marami pong klaseng medium ang Okay. ginagamit. Okay, Sa may mga pagguhit. exhibitions dito kung minsan lalo na pag pista na pupunta ka, tatayo ka, uupo ka, then ginagawa charcoal paint ba tawag doon? Pinipintura ka. Ginagawa mo rin ba 'yon? Charcoal po. Charcoal paint po yun. Yung charcoal pencil po yun. Okay. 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 So sa ngayon, Mr. Mento, nakabakasyon ka, hindi ba lumalabo yung talento o ano dahil hindi ka ata nagdo-drawing ngayon na hinikayat lang kita para may pakita mo yung pag-drawing, Mr. Mento. Siyempre po, pero once na naano mo na yung skills na yun, bumabalik naman po yun. Babalik at Okay. babalik po yun. Okay. Do you have may mga may mga alituntunin ba ng isang marunong mag-drawing gaya ng wag kang manigarilyo, wag kang iinom para yung pulso maging banayad, Mr. Mento? Wala naman po, wala naman po. Okay, okay. Ilang taong ka nung magkahilig ka dito sa pagdo-drawing? Hindi ko po alam, pero ang natatandaan ko, elementary pa lang po ako, mahilig na talaga akong mag-drawing. Okay. Okay, dito sa amin kasi ngayon yung mga eskwelahan, yung mga murals, ang dami pinapipinta sa mga bakod, sa mga dingding. So parang naisip ko na rin na ipakita yung talent mo, Mr. Mento. Anyway, thank you very much. Do you have any message dun sa mga upcoming o yung mga mahilig sa pagdodrawing? Ano po yung technique para mapayaman yung talentong yan na bigay ng may kapal, Mr. Mento? Yun nga po, kung gusto nilang maging bread and butter yung kanilang talento sa pagguhit, practice lang po at saka seminars sa mga masters. Kasi endless learning process po yan. Okay. So, yun lang po. Practice, practice, practice. Yung ba pagdodrawing tulad din ng ng pagkain, may mga talagang porte ka or kahiligan mo o talagang yan ang masterpiece mo? Meron din po, may mga porte din po yan. Depende po sa medium na nakagagamayan mo. Okay. Meron pong watercolors, may paint, may oil paint, may acrylic, meron pong pastel, may charcoal, at saka meron din pong portrait, landscape. So, depende po sa nakagamayan mo. Kaya may porte din po yan. Okay. Sir Alvin, pwede ba i-send mo sa akin yung drawing mo via cellphone or sa Facebook na lang, sir? Sige po. Sige, Kuya Robert. Send ko sa inyo. Okay. Once again, okay. Thank you very much, Sige Mr. po. Alvin. Maraming salamat. Okay, thank you, Kuya Robert. Okay. Maraming salamat po, Sir Alvin Mento. Okay, so di po ni Mr. Alvin Mento, gagiyim ken na kaabsat, kasano in drawing na. Dito peke di rupak gayam talaga gusto ni Maki, Tama, parang ikaw uncle, kunana. Anyway, thank you very much Mr. Alvin Mento sa binigay mong pagkakataon na ikay ma-feature namin ulit dito sa ating palatuntunang damdamag ni Benito sa ENR Online. Okay? So di kita kasko na kita tayo, di kita addaan ti talento, nangigan nyo apo, di kita aramiden, dapat pabaknangin pa DJ nga talento
tapdon ti kasta mausar nga kas pagbiyagan wenno maipakita DJ panang dungom wenno panang paduras mo apo iti talentom gagiyem ken kaabsan. Okay, agsubli na ito po para kadi sabsabali pa ngayon sa ganami nga intay pagsasaritaan kalpasan dagitoy. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Anda na pala ba sa po, 30 minutos. Kalpasan, tiyo oras tiyong alas 12. Di programa tiyo damdamag ni Berto. Gagayim kay Kamsan. Okay, in basura po ti Sandigan Bayan. Dito'y nagbali na po nga panagpakaasi uno panagkidaw ni dating First Lady Imelda Marcos. Kenti anak na nga ni Irene Marcos Araneta tapno may pasubli kadakwada dagiti sanikwa nga inagaw kadakwada na dismiss detoy wenno deti naala kadakwada babenti pa agaputan na dismiss deti 200 billion civil forfeiture case gigiyem ken kamsat idi upatapulo nga pinanid ti resolusyon nga napetsaan Enero 25 kinuna ti 4th Division tinasaw nga korte nga timusyon dagiti duwa nga miyembros ti pamilya Marcos nga mangkidkid daw nga maisubli kadakwada dagitoy nga sanikwa gagiyem kakabsat
kabilang dagiti kumpanya nga dagitoy ket kumpanya ken kukwa nga daga wenno dagiti daga nga naideklara ka sa ill-gotten wealth ken sequestered babaen ti Philippine Commission on Good Government wenno PCGG in basura detoy naibasura detoy gaputi kaawan ti merito ano nga merito apo diti maibaga dato ti rimar kalet ti rakurak manibo diti sandigan bayan kagiddan deto iti panang ibasura iti nasawa kaso wenno panakaibasura iti nasawa kaso iti tawin 2019 kinunado iti Marcos nga mabalin nga maikat dagitoy maikat ti freeze order ken sequestration kadagitoy nga asset wenno kinabaknang or kukwada. Idi nagbalin met nga motion idi Agosto 5 itay na palabas nga tawen kinid daw ni dating First Lady Mrs. Marcos ken ni Irene Marcos Araneta nga maisubli dagitoy nga na-recover nga kinabaknang nga indeklara wenno na deklara kas frozen account ken naisuko babaen ti visa ti compromise agreement nasamsam ngem digitoy ket awan iti kustudiyar ti PCGG ken digitoy ket nasamsam iti babaen ti control ken panangidaulo ti Philippine Commission on Good Government gagiyem ken kabsat maladingitan na met ti biyang ti korte iti nagbalin niya desisyon gaputan na dismiss ti kaso nga deti ket mangitunda iti napalalo nga panagladingit mental ken emotional nga pannakadadael nga umababot apo iti nasursuruken ngem tallo nga dekada sakbay nga naresolba ti kaso. Nupay kasta kinuna ti Sandigan Bayan iti nagbalin nga resolusyon da nga naitsyempo para iti PCGG nga mangipilamet iti apela iti na dismiss nga kaso iti Korte Suprema iti Agosto iti napalabas nga tawen no sa dinno nga saan nga naaramid ti desisyon ket desisyon na ibasura ti kaso gapu pay laeng saan pay nga pinal so hampay nga final no pay nangabak di Marcos saan pay nga final so ti PCGG gutguti-guti ni taapo ti Sandigan Bayan nga agapelamot kontra iti deti na dismiss nga kaso iti Korte Suprema iti Agosto iti napalabas sa tawen no sa ninno nga saan pay nga naaramid ti desisyon nga naibasura deti nga kaso gaputa wano saan pay nga namin pinsan niya na desisyonan tapno may basura dito yung kaso gaputa saan pay nga pinal. Kinuna ti Korte nga awan tinadagsen nga mangipaneknek wenno rason nga maipaay iti pamilya Marcos kenno kasano gagiyem kamsat nga naawan tinasao nga panagtagikwa ken nga daytoy ket subject iti nasao nga kaso. So ayun So nukit kitaan tayo apo it's ni former First Lady Imelda Romualdez Marcos ken ni Presidential Sister Irene Marcos Araneta dito nangipila iti nasao nga motion tapno maisubli kadakwada digitoy nga nasao nga kinabaknang gagiyem ken kalsat ngem siguna po iti Sandigan Bayan in basura detoy nga apela dagiti dua nga Marcos gagiyem kay absat gaputa saan pay nga pinal di desisyon apo nga nang dismiss iti deti nga kaso idi pay Agosto 5 iti napalabas nga tawen gagiyem kay nga kabsat dagitoy ket sequestered babaen iti Philippine Commission on Good Government amo temet iti PCGG na bukel deta apo idi panawen ni dating presidente Cory Aquino gagiyem ken kaabsat tapno iso ti mga siwa mangi kadagitay questionable kinabaknang ti pamilya Marcos. So kitain tayo no maipinal apo deti may bagbaga nga desisyon nya saan pay nga pinal nga kasla iso ti mawata kapo nga nagbalin nga basehan ti biyang ti Sandigan Bayan nga nangibasura iti sa omosyon manmipod kada dating First Lady Imelda Romualdez Marcos ken ti anak na nga ni Irene Marcos Araneta. Okay, kabayatan na, giyaman tayo kadito sa maganad, John Floor Apartment, ti Barangay 50 Butong, ti Siyudad Tilawag, babaeng ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., iti Honolulu, Hawaii.
Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, ide Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Thank you very much, Ripugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, ti Ciudad Tilawag. Babayan karite na nga po nga aircon technicians, ornusen dati problema digiti aircon nyo. Kukuha kinamatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company, Report 8A, Kabungaan North, Lawag City. Nanyaman na po digiti kasapulan nyo construction assistance, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti kalikagom nyo a proyekto, serbyan na kayo ti TMT Construction Company, iti na inkalintigan na baba a presyo, babaen ti paringimaton, ti agtagikuan ni Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much kini Dr. Alan Tailani di St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan ti number 121J Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio ket ketyo ti agpakonsultar ti doktor mapan iti doktor ang mapagtalkan Dr. Alan Tailan. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti kanang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti taraken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti aming nga klase ti mula ken para kariti taraken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurure digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Ciudad Tilawag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
na nga ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarud, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarud, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, 45 na minuto sa po kalpasan ti oras tayong alas 12. Ada di kita agdamdama gapo no taga ano ni Mr. Melvin Mento, Alvin Mento. Ni Alvin is from Manila. Gagayem kabsat ada di Severina Subdivision, AJ Paranaque. Gagayem ken kamsat na naging close kami gaputa di may isang friend ko from Bureau of Customs nagbakasyon day dito kadwa-kadwa na di pamilya ni Alvin gaputa paggugusto dapat yung magpasyar dito'y probinsya tayong Ilocos Norte, especially Pagudpod. So idadada dito'y naging close kami. So naamamwak di trabaho na di Saudi Arabia ang may isang illustrator nagka-interesa gaputa teko nakaro din baka dito sa nga pulo nga tao maki awan ti may isa kadakwada nga kasjeti kasiglat na iti pa nagdrawing selected laeng nga po digito adaan iti kastoy nga talento kakabsat ken gagayem so diti agdamdamag siguro adto diti kayat dapat trabaho even my sister in Manila agpapada na diti Paranaque nga handa naging nabot ken ni Alvin iti Severina kasi ni ading ko tidati nga ayan ti balay na apo iti Severina iti imununa nga nagnaedan na then nag-transfer apo kaditi asidig namit laeng nga subdivision iti nga nakapaita nakagatang apo iti bukod na nga balay so adde jayen gagayem kay kamsat jak pa di malagip dito nagan na di nga subdivision malagip mo maki isot yan ni ading ko pero agas sidig lang subdivision dito gagayem kamsat okay no kaya chua po mabalin nyo apo ti kumontak din po ti biyang din ited ko kada kayo DJ ang ko kayo balinan niya ited apo DJ account na ti Facebook kapot but yung phone siguro if ever nga kasapulan nyo ti serbisyo na mabaling ko ited DJ gagayem kabsat with his permission metlaeng. Okay, tuloy-tuloy tinte pa nagpipinadamag 47 minutos pasado alas 12. Okay, sabali man na po kontrobersya tiya mang balbalkot wenno mang prit-prito iti biyang ti Department of Education gagayem kakabsat mismo nga ti Department of Education ti aginvestigar iti deti baro nga issue gagayem keng kabsat makasekna na po iti panakagatang digiti cameras nga digitoy ket overpriced gagayem parang pinamumugaran na ng katiwalian yung Department of Education after po nga nagsukat ti liderato maibut-butaktak nga kasla nagumok dagitay kunniber iti daytoy nga departamento iti likudan tinakela problema apo iti kalidad ti edukasyon agasin nyo dakdakel nga dakdakel ti bilang digitay di na amo tagsurat ken nagbasa kadigitay naka-enroll kadigitay public schools gagayem ken kabsat kumpara kadigitay makabasa ken makasurat gagayem ken kabsat inkariya po ti biyang ti Department of Education nga investigarin da detoy kakabsat ken gagayem kalpasan na po nga naibutaktak detoy babaen iti media idi kalman inpaset ti aktivista nga ni Renato Reyes iti Facebook post na ti ken kastamit ti photographer nga ni John Dantes nga maibaga nga may nga Canon DSLR camera ti ginatang ti DepEd nga segon iti sticker device ket detoy ket agbalor iti 155,929 sus Maria Josep ayan may dito picture apo ket DJ na price na together with the model dito camera nga nagatang property number 2022 assert classification item brand model DSLR camera Canon serial number na na deface
acquisition cost, gigiyem kamsat, 155,929 na acquisition cost, nagatang iti kastoy nga kantidad, ano nga nagatang dapay jay, gagiyem kamsat. Okay. Idikal man, in paset ti aktivista nga ni Renato Reyes, iti Facebook post na babaen ti photographer nga ni John Dantes nga nagbaga, uno nang ibaga nga may isang Canon DSLR camera tinagatang iti kasdi nga kantidad, base apo ka din naka-sticker, 155,929 na. Segon kini Reyes, ti kapareho nga modelo ket agbalor laeng apo iti 23,000 pesos. Uy, from 23,000 gimatang ti DepEd nagbarin nga 155, gigihim king kaamsat, di ba kaya 155 makagatang kat piton nga camera, gigihim king kaamsat, di bayad ti maysa, nga inaramid da burado iti itan ti original nga Facebook post gigihim king kaamsat. Okay, may palagip nga Dinero 19 in rekomendati Senate Blue Ribbon Committee ti pannakaipila ti kaso nga korupsyon kontra apo iti Department of Budget and Management Procurement Service Head Christopher Lloyd Lau, ken sabali pay nga agdama nga opisyal ti DepEd gapu pay laeng iti overpriced nga laptop iti 2021. O ayan, yung sinasabi ko kanina, ado pay di kiti protesta gagiyem kamsat. Tap numaliklikan diri kastoy nga issue sigon kanipuwa ti panakangiwat ti DepEd mangbukel ti DepEd ti opisina nga mangtutok iti procurement process ti ahensya. Kabayatan na nagpanawagan ti Alliance of Concerned Teachers Philippines iti DepEd Commission on Audit nga uray apo ken uray di nagpampandelinteg nga kitaen ti baro nga issue nga overpricing iti biyang ti DepEd. Maria Josep kayong mga taga DepEd, agpiso detoy, gagiyang kamsat angem kitaem nakatatak, sticker pa lang nga po na ipampay di price na jay, ket base apo kadeti nagpost nga ni Renato Reyes, may isang aktivista di 155 apo ket saan niya story jay gaputa ti presyo laeng ti kasta nga camera ket 23,000 pesos. Totoo ata yung mga digiti may ibagbaga nga no datay nga pribado ti gumatang, masurot DJ husto nga presyo ngem no ti gobyerno ti gumatang ag-purchase gagiyem ken kamsat, times 3, times 4, times 5 gagiyem ken kamsat, DJ presyo, apo nga agbuybuya ken agdingdingeg, paunay nga panaglustay ti kwarta ti gobyerno nga punpundo apo iti biyang ti Department of Education imuna laptop, gagiyem kakabsat, millions pa di jay. Adan rekomendasyon na po nga maisaklang di dating opisyal kinagdamang opisyal ti biyang ti gobyerno seknan iti dati nga issue may panggip ti DepEd. Idata apo tinaimis 7 da di 23, gagiyem kay kakabsat, it's not times 6 siguro, times 5. From 23,000 nagbaling nga 155,929 kakabsat keng gigiyem. So siguro makita dito DJ supplier kasi may mga supplier amuyo ti kaadu apo ti alagaden ti panag-purchase ti biyang ti gobyerno. Adulattat apo makalusot nga digitoy ket maibaga nga na balkot iti kina switik gigiyem keng kamsat, haan lang nga DepEd oray sabsabaling ahensya ti gobyerno no diak agriro kadagiti imun una nga tawtawen may sa ti DepEd kadagiti may bagbaga nga umok dagiti kunniber, umun una idi apo ti Department of Public Works and Highways gigiyem keng kamsat, ngem kadagiti si Marsarunong alal daw especially di panawin ni dating presidente Rodrigo Roa Duterte kasla nakirasan apo DJ panaka banbando idi ti Department of Public Works and Highways nga umok digiti kunniber tatta gigihim kay kaabsat
after apo nga nagsukat ti administrasyon, nagsukat ti naapuintaran wenno nagtugaw nga DepEd Secretary babayan ni tibiyang ni Apo Vice Presidente Sara Duterte nagado apo digiti rumwar nga problema gagayem kay kabsat itibiyang ti Department of Education adda di nababa nga kalidad adot di makabasa ken makasurat kadagiti naka-enroll kadagiti public schools gagayem kay kabsat nya isu ti maysa kadagiti rumrumwar kadagiti may uswat apo nga panagadal wenno anyaman apo nga aktibidad tapno ma-check apo digito nga agad-adal gagayem kay kabsat addadta apo ti problema iti laptop overpricing outdated kung kunada tatta camera manen manuata nga piraso manugasot nga camera ti ginatang ti Department of Education iti kasta nga kandidat 155,929 idinso nga dito expose ti may isang aktivista nga ni Renato Reyes, ti kanu presyo lang nga po dito ang camera is 23,000 iti online gigiyim keng kabsat DJ nga klase ti camera Canon brand DSLR DSLR camera Canon gagiyim keng kabsat so papanan di kita nga kantidad apo anyatar aramiden di gito nga opisyales ti gobyerno kang runana deti akusaran nga departamento ti Department of Education from 23,000 pinagbalinda nga 155,929 pangalampay ti kasta paunay nga panagipakasat kwarta ti gobyerno gagayem kakabsat babaeng kadagitoy nga taga Department of Education nupudno detoy nga akusasyon. So kitain tayo no anya ti agbalin na po nga addang ti DepEd gapu tamang bukel kano apo ti may sa komisyon nya mang tutok iti panaggatang panagpurchase ti DepEd gagayem keng kabsat no mapo maaramid detoy adda nga ta assurance nga agbalinton nga husto ti presyo digiti gatgatangen digiti nagduduma wenno tibiyang ti Department of Education no kas pagarigan pudno detoy anya ti addang tibiyang dagiti agtuturay especially tibiyang dagiti pagpampadalinteg nga agin investigar ka digitoy tibiyang nga po ti Department of tibiyang ti gobyerno nasyonal anati addang da numapaneknekan na po nga adda kinapudno na ti kasta ti kadakkel nga nalustay wenno na kunniber gapo iti overpricing nga panaggatang iti camera ayon okay awan na po tinabati pa yung oras iti dito yung aldaw para iti programa ti damdamag ni Berto dito apo ti pagayam nyo Robert Berto de la Cruz iti technical control SK Chairman Maki Paulino Agustin ibatimin ti Natalina ay nga malem ti Huwebes tayo amin na sangapada. Agyaman kami abo, tin kay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero maginan ken uray jud balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka, tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Adtoy digiti umisong aramid, tapno di kasta, matagiben nga nasalun at ti agong. So, dagito'y sumaganat nga talong nga tips kaya't may panggap iti panang tagiben iti agong tayo wenno dagito'y nose. Umuna, nuadda pa nakabalin na kaya't liklikan tayo dagitay asuk, polusyon, dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno saan tayo nga hanlay nga COVID, so di ket pati sakit nga tonsillitis, kada
pharyngitis ket maliklikan tayo pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na iti panangdaldalus iti agong tayo mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper wenno lupot tapno dalusan tayo iti agong tayo wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kada tayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no Mang Robert. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Papagaya may kadwa daw ay kablawan ta kayo iti nagasat nga malem ti Huwebes tay amin na sampada. Petsado sinigulan ti Pebrero 2023. Maribo iti ENR Online idanon na kada kayo ti sabalim na naparang ti programa tayo Tinapalabas. Dito di bagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno intay man ni patangatang dito napili tayo nga surat nga intay ipaset iti programa Tinapalabas. Surat nga nakaipalaunan Tinapalabas pakasiknan ti biyag kinayat. Tibay sa nga pagayam. Ngem kasangwanan ni intay lukiben. Kit ibasa dito nga surat papagayam. Agyaman tayo kariti sumaganad.
Ti June floor apartment, ti barangay 50 Butong, ti Sudad Tilawag, babaeng kay Mr. Aurelio Fiesta Jr., manibada po di Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa di TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan, North Tawag City. Nadadigiti kayo tiyo i-consult, construction assistance nga kayo tiyo apo. Mabalin na kayo serbiyan ti TMT Construction Company, di nababa, keneng kalintigan ng presyo. Manipod pa nakaplano, aging kang malpas, digiti kayo tiyo proyekto. Dito ikit kukuha kinamatbatunan ni Honorable Telvin Tapawan, nga kami nga po di konseho, ti Ili, ti Marcos. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Esmer Gadisinaw, manipod po iti Barcelona, Pagilian, Spain. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, dati kahit yung i-konsultar ti doktor nga marikliknayo di Baguio, mapan, iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service. Kadaan ka rin tinalalaing nga po nga aircon technician tapnornosen dati problema ti aircon tilugan. Masarakan dito iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Edis Tamayo. Iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Daytoyan ti sumbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka rito traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatayan ka rin Next Gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka rin amin nga klase ti mula ket para ka rin tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. At yung din papagayam ngentay ibasa dito'y surat na nakay-palaunan tinapalabas ti maysa nga pagayam. Dati nga surat kidin patulod ti agnaga wenno kayat na ti paawagan iti tangatang iti nagan nga Elsa. Naisagudi iti surat ni pagayam tayo Elsa, tinapalabas ko Manong Robert.
kasla nakasaksakit ti barukong ko iti plano nga panangipaset. Iti preto nga programam tinapalabas ko. Yabrasak tinagasat nga oras mo pagayam ko. Ket sapay ta mataginayon dito nga programam nga umay pa kay patangatangan dagiti addaan napait na sa nga napalabas. Wenno addaan tinaragsak a kapadasan. Jak may bagano agbalin niya naragsak. Ti kapadasak ngamin kabsat. Idi agdamaket. Kasla kanayon latta nga sumursurot kanya. Ti pasamak karay di naglabas. Pakpakauna nga panangyam amukken kay di bagik. Manong Robert malaksiri di panangipan ko itinagan ko. Nagtaudak. Idi jak maawatan wenno nariribok. Nga pan na kay parswa iti dati nga lupo. Jak nariingan ti amak, wenno awan ti amak. Jak met ammuno sa dinno ti pakabiruka. Jak ammuno patpat gennak ti inak, wenno pudno nga anak-nak ti nariingak nga inak. Manong Robert. Data ti pakpakauna, nga pakilawlawagan, no anya a klase ti napalabas, ti kupkupi-kupak aging kay ti agdama. Ngemtap no mas nalawlawag ti amin pagayam ko. Sublianan ta, edi agtawenak iti sangapulo ketuppan. Ititawin ko nga sa ngapulo ketupat, Manong Robert. Agenrulak kuman, iti first year high school. Kaya't nasa wen katurturpus ko iti may kanem, iti di nga tawin ko. Mama ti awag ko iti inak nga puta, nagkapu kami iti Kamanilaan. Nariingakon nga kasta ti awag ko, iti agtawenak iti pitukit na imay kami dito yung probinsya ti Ilocos Norte. Mabalin nga damagem no apay nga sangapulo ketupat ti tawin ko. Edi agturpusak, edi elementarya, Manong Robert. Kastoy ti pasamak, agakar-akar kami ti pagnaedan. Agakar-akar kami iti balay nga upaan. Iti saan na masinunoong nga rason, ngem may sa ti amok wenno maawatak ta di agundaway. Daytaket gapu iti kaadok, dagiti saan niya maikanatad wenno pakaibabainan nga aramid ti inak, Manong Robert. Dayta ti rason nga no, makabiro iti pagnedan mi nga adayo iti pagadalak, saan ako namapan, saan kon nga ituloy. Iti naudi nga, yaakar mi kapsat, nadano ni di ti panag-enroll ko iti grade 6. Siyak nga mismo tinang-enroll iti bagig gapu iti kalikagom ko mga makaturpos. Stop no sa anak nga agbalin nga makunko na nga illiterate wenno no read no write, Manong Robert. Saan ko meta panangipangas? Ngem sa anak meta paudi ti unek ti klase, bayat iti kaaddak iti elementarya. Laeng adda digiti gundaway nga jak mayulo digiti ad-adalen mi iti unek ti pagadalan, gapu iti pan nakaburibur ko wenno maibagak nga saan nga nasaya at nga trato kanya ni mamang ko. Kasi di kunak nga panag-enroll iti klase. Edi may isa nga bigat kapsat nagsarita kami kini mama. Mama, panag-enrollen. Kaya't ko ti ag-enroll iti high school uray no. Nabakitan ako. Amok nga inauna akit ti 2 atawin no di ba ket 3 atawin ngem kanigiti ka eskwela. Ag-enroll ko mama. Pakaasik iti inak. Kinitanak tinasakit ti inak, Manong Robert. Ket kastoy ti balikas na. Saanen? Saan kan nga agenrol pa eh? Adu una yan nga, tak-tak ka nagastos ti kasapunan. Para iti panagandal mo iti high school. Makita met nga, narigat ti panagiyan ta. Mapangaasim. Kaya't ko ti makaturpos iti high school ta uray.
Pagadalik tong ti bagik no manay titawin ko ang trabaho. Pagpakaasyak ka dikin ka mama. Pakaasik iti inak. Ngem nagubsang nga sungbat tinauray ko ket kastoy ti balikas na. No kayat mo ti agadal wenno sumreg ti high school. Sa pulem ti buisit nga amam kayso ti mang paadal ken ka. Ngem no siya awanen ti pangalaak. Nabannug akon. Nabannugan unay ti bagik. Nadurduren ti kinatao. Para iti panangidurduri iti panagbiyak ta. So nga, saan na kun nga ringringen, maipanggit iti data. Kaslakla na ipalkat iti nagtugawak. Gapu iti pan nakadismayak manong Robert. Wen kabsat. Nadismaya iti nagbalin nga sungbat ti inak. Kasta ka di ti maysa nga ina pagayam ko. Nga paayen na ti kalikagum ti anak na. Tapnon ti kasta makaadal. Wen kabsat ko kaslak la makalwa iti day di agundaway. Wen makalwa ak kabsat gapu iti pan nakapaay ti kalikagum ko. Tapnon ti kasta makaragpatak iti adal. Agluwa ak kumangem. Sinaludsud ko iti bagik. Sa dino ti pangsapulak iti amak. Sipod na kariingak iti deto nga lubong. Awanen ti amak. Siya sino di kiti kabagya. Siya sino di kiti makamam mo kada kami ti deto nga lugar. Di kiti laing gagayim ni mama ti makit-kita. Awan ti ni uray may sa kabagyan mi ti deto nga lugar. Siya sino ti pagkamanga. Diyos ko, anya deto hinagasat ko apo. Mamati ka man wenno saan laing iti panagsarsarita iti nadagsen ti sagsagrape kiti inak. At dapay di kiti gundaway nga pisikal nga panangpasakit ti araramiden na kanya. Tungpaen, kuktaran wenno kukuhan na. Nga kayarigak ti kasla dakes nga taraken. Wenno taraken nga aso wenno pusa nga mabalin na nagtapuntaran. Kasi di na minsan manong Robert nagpatimpla kanya kiti kape ni mama bayat nga. Adda iti ruwarte pagupupaan ni amalay. Dito'y kabsat nga napangkuimpan ti tinemplak a kape. Ken dilin na nga black coffee. Idita igupen na ti kape. Anyan nga pan nakabigla na kabsat gaputa. Awan kano ti asukar na. Awan sinsao insayo na ti kape ti rupa. Animal ka Elsa. Abi nga di mo inikan ti asukar, black coffee kunak. Ngem dapat na da asukar, nakasano nga matilmo ko ti nakapapay ta kape loko. Torpe. Balikas ti ina. Ma, sorry. Sorry mama. Kinunak kabsat bayat nga pumpunasak ti rupak gapoy ti naisayo a kape. Ngem kasla sumged digiti mata na kabsat. Indisuna ti baso, ket dito'y ngay nasit ganak, ket pinungot-pungot nak ti inak. Gapu iti buteng ko, manong Robert, nagatrasak. Nagsubli ni mama iti lamisaan nga nang idiswan na iti kape. Wenno baso ti kape. Intira na deto'y kanyak imbaglaengen ta nakasikigang. Naala ti abagak nga anyan ti panaas ken sakit na.
Ket no nangat ngato nga tapagayam ko, amangan tatipispis ko tinapuntaan, ket mabalin, nga ditoy nga, makusbuak Manong Robert. Kasta ti kinaulpit ti inak kanya, kanay di agundaway, kapsat ko. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kasta meten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten, para kingka, kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kasta ti kinaulpit ni mama wenno ti inak kanyak Manong Robert. Nga daytoy ti pakabukbuklan ti saludsod no pudno nga anaknak wenno saan. Ngamin ket awan met ti mangipaneknek nga siya ket hususto nga anak. Ti bilbilang ko nga inak awam met ti amak Manong ko. Burburtya nga kan kanayon kanyak no apay nga kasta ti trato ti inak kanyak. Manong Robert, te kunakon agakar-akar kami kaday di pagnaedan. Ngamin, adda ti saan nga umiso nga aramid ni mama. Daytoy ket ti panangaw-awag da ken kuana iti Magdalena. Wenno ti bagbagada nga panagilaklako ti inak iti apagapaman na ragsak. Nupay madududog ken masaksaktana. Kasladyak mababalaw ti inak. Ngamin agpay suunay nga isuri mangisaksagat iti panagbiag mi nga dua. Wen Manong ko. Ngem ti ayan na nga pagdaksan, agbalbalin pa yen digiti pagnanaedan mi nga pagdadanunan da kadigiti pada na nga kasta ti ubrana wenno trabaho na. Kang runaan digiti lalaki nga umay iti mismo nga pagnanaedan mi Manong Robert. May sa ti kwarto ti balay nga upupaan mi. May sa ti kwarto mi ken ni mama. Ngem no dadduma kay kayat kun ti agedda iti mismo nga pannakasalas no awan lakit didig ti adu a bisita na. Wenno umay nga kainuman na. Wenno umay mangdanon ken kuana. No adda digiti umyan nga sa nga ili na kang runaan na digiti lalaki.
Ditan nga kulinikon kulatan ti bagik. Kadagiti tugaw iti panakasalas ti balay. Wen kabsat. Ditan to nga pasaray maamakap aglalo no adda digiti madlaw kung marimpadek iti abay ti maupupaan na balay. Pilitek to kabsat nga ikumot ti ules ko nga uray kay papanan ti panaglinglinget ko. Ngamin ket kasladyak kaya ta makita ti anyaman na mabalin nga mamira iti biyang ti kasipngetan. Manong Roberta. Naglabas digiti aldaw, nagtultuloy ti saan niya napintas nga aramid ti inak. Bumalasita nga ako ni titawin ko nga sa nga pulo ketupad. Kita mukon noan niya digiti paspasamak, Manong Robert. Kaya't ko kumanga tinggaren ni mama, ngem sigurado lakit di, nga pagsawan nak iti saan niya nasayat wenno amangan tadang ranak manen. Dito'y met nga, nagibturak iti panagrigat kang runaan na kabsat, iti panagistimar iti uneg ti balay, panaglaba, panaglutuken, panagdalos. Ngamin no kasta nga, rumwar ni mama iti rabii ket sumangpet iti parbangon. Sigurado nga agmalmalim tumanen, nga agturturo. Wenno saan umay digiti kabarkada na, ket aggiinom da iti uneg ti balay, nga pagiyanan mi. Adda pa'y gundaway nga, awan ti pagyanak gaputay pawil na meta mapanak iti kwarto. Ngamin nakareserba deta iti sangaili na. Adda ti na minsan nga napanak iti uneg ti comfort room wenno kubeta. Indagip ko detoy. Nagtugawak iti iliduro kabsat. Ket ditan nga inalak ti turog ko, Manong Roberta. Kasta nga laklak amek iti sidong ti inak. Adda digiti gundaway nga mapanpanunot ko pay din, nga gibusan ti biyag ko. Wen, kayat ko idin ti agpakamatay, tapnon ti kasta malpasen ti jak maawatan, nga panangidadadanes kanyak ti mismo nga inak, Manong Robert. Wen kabsat, ngem no kasta nga nakasaganan ti amin, kasla matalyaw ko ti wenno maitangad ko ti rupa kiti langit. Ket kasla da mangigawid kanyak. Malagip ko ti balikas nga saan nga rumbeng, nga gudasen ti biyag nga inpabulod ti Dios. Tatilaing Dios ti mabali na manguyos, iti deto nga anges. Ken kas kadagiti mang mangiga, nakadagdagsen kano abasol, ti pananggudas iti biyag, Manong Robert. Adda ti maysa nga aldaw nga naisagana kon ti maysa nga botelya ti insektisidyo, ket mapangkukuman inumen iti mismo a kubeta, wenno comfort room. Ngem jak ammo kabsat tagimmalis ti botelya ket natnag iti semento, nabuong detoy. Wen manong, jak mailawlawag no apay nga gimmalis. Nadlaw ti ina ket ditoy nga imay. Anya ti nabuong? Ay, insektisidyo ma. An-anwem ti insektisidyo. Apay nga da insektisidyo nga igim mo. Pang suyat ko kumakadig iti adu ako tun dita. Likod ti kubeta. Sa dino tinangalam. Dinawat ko ma. Naktisalbag ka, nakabangbangsit dito yan. Sige, dalusam deta. Kinuna nakabsat kagiddan ti panangyawat na iti walis ken dustpan. Nga pangakop ko iti nabuong nga botelya ti insektisidyo. Dito'y kabsat nga dinalusak nga road ket nagsubli do neg ti kwarto ni mama tapno ituloy na ti maturog.
bayat ti panagdaldalos ko kabsat. Agar arubos dagiti matakit ilwa. No saan ka nga nabuo? Mabali na nakaramid ako ni tindakla na bason. Nasa lungasing ko kumantik. Bilin ti Diyos. Ngimnas kinagibusa kong tibiyag ko. Mauma ako ni ti kinaulpit ni mama kanya ka. Naglabas pa'y di aldaw, nga kasla saan na sumingising ti init iti biyag ko. Kasla agnanayon nga nakulem ti langit ko. Kasla kang kanayon nga salsalukuban nak ni sipngit. Wen manon. Dahito ikat gapu iti kinaulpit wenno kinaranggas ni mama kanyak. Nagtultuloy met di aramid na keng kastamet ten iti pan nakapunpundik kariti dakes nga sarita may panggep iti ina. Ti awag daken kwa na nga, saan na mabaliwan no diket Magdalena. At dapat di gundaway nga dari ti manggeg ko nga. Peran ti anak ni Magdalena. Magdalena ti inana, sigurado nga. Magdalena tumitlaing ti anak na. Nupay kasla si kakalublatan di ti lapayag ko. Ken kasla nakakipet di ti matak. Nga mangkit kita iti makainsulto ala nga. Wenno pa nang matmatmat da kanyak. Dahito iti rason nga sa anak uray arumrumwar iti op-opaan ni abalay. Adad na nga kay kayat konti agindig iti uneg ti balay. Dito'y nga matrabaho pa'y digiti kayat nga maipatrabaho ti ina tapno awan ti pakabasura. Wen kabsat no adda imandar ni mama kanya agtigtigergera. Maamamakak nga amangan ta adda ti pagkamalya. Nga kay batugan tumanen, ti panangdangran na kanya, wenno pa na magsasauna kanya, karidag kakadakes, manunubay. Kedi may isang aldaw ada si marungkar nga sa nga ili ni mama. Dito'y nga dati binalon na nga makan. Pansit king kastamet ten sandwich manong Robert. Mapamuman ikarga iti plato di gito'y ta merindaen. Kinunana pinagtugaw na ti sa nga ili na lalaki ti mismo nga salas. Bueno pan nakasalas ti balay. Irikaddag iti kusina kabsat jak na igawid ti imak. Tapno ramanak ti pansit. Ken kinnan ko ti maysa nga sandwich. Idi nagpukaw ni mama. Elsa, umay mo ipandituin na ti makan. Ay, ma, kinunak nga agnerbyos. Dito'y kabsat nga malagip ko nga para kadakwa dalaeng tinasao nga makan. Diyaka mo iti manen ti araramidek. Agkurkuriti ak iti samo ti lamisaan. Wenno sikig ti lamisaan, manong Robert. Aginggang may ni mama ket apay nga nakurang mitten ti sandwich. Di ba't wadeta? Ay, ma, diyak mitten nagawidan ti bagik. Kinan ko ti maysa nga sandwich. Ken nangimalukungak ka deta pansit. Sorry mama, mabisinak namin. Pakaasik nga magtigtigirgeren ti bagik. Manong Robert, sa anak nga nagkamali. Nakadagdagsen nga akatos ti inaramid ni mama kanya.
Nga uriak lakas la na ulaw iti pigsa ti panang danom na iti ulok. Talaga nga si kakit mangibabain ka turpe. No jak ibilin akanem saan mo akang kanen. Ngamin, para kada kami deta saan na parakin ka. Kinunana nga ure la nagngaryet. Dito'y kabsat nga napadumugak nga limnikod iti lamisaan nga ayan ti ina. Isunti ng bagkat kadagiti makan katimpan na iti salas nga ayan ti sangaili na lalaki. Dito'y met nga inbiyat ko ti sangit. Sangit nga binuyugan ti marikriknak nga sakit. Gapoy tinapigsa pa ng katuswen no pa ng danog ni mama iti mismo nga ulok manong Robert. Ini ba naglabas digiti aldaw nga kasta ti sagsagrapek iti inak. Kabsat ko kasla kayat ko idi aguraen ni mama. Aglalo na makitkitak digiti karubami nga nakaragragsak da kadwada digiti anak da. Addadta digiti mapasungadak nga adda bitbibit da nga bag. Nga may mangipasimudaag nga napandanaggatang ka digiti arwaten wenno kasapulan digiti anak da. Idinto nga siya. Ninaminsan manong Robert Jackpay na puutan niya yung gatangan nak ti arwatek ti inak. Dagitiket di pagalusan na nga dadakkel nga bestida. Dadakkel a blouse wenno t-shirt. Uray panty. Dagiti alos na tited na kanya. Di tanto nga yilet ko ti siket ti panty. Tapnon ti kasta pagisuy ti siket ko. Ket saan namatnag no yusok ko manong Robert. No lablabak dagito yung arwaten umarubos tiluak. Umararubos tiluak. No kaanon tumanong nga mapadasak met ti mangisibro wenno agusar iti barong nga arwaten. Ngemjak ni namnama wenno jak na ipasigurado iti bagik no kaano. Ngamin kaste kunak. Ninaminsan sipudpuot ko saan nakpay nga inggatangan ni mama kada iti arwatek. Ore digiti makan. No anya ti subra iso ti maipakan kanya. Ket no kasta nga adda pakabasulak. Napalpalalo akpay ngem may nga tarake na aso nga mabalin na lata kubtaran wenno paltingen manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, Sauyo Fairview Quezon City,
ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga pinangikuati kuati lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Nagtulid ti panawen, Manong Robert. Saan met nga naglipas? Tikas la impyerno, nga panakipagnaed ko iti inak, wenno pan nakikabalay ko kinkwana. Panpanunutik ti mangpanaw ken ni mama, ngem sa dinno ti papanak. Aglalalo sa ang kuunay manen nakabisado ti lugar nga ayan mi, ididay di agundaway. Nagtultuloy metlatta ti saan nga umiso nga aramid. Nga pamataudan ti inak, iti agserbi ka na kami. Ti panangilako na, iti apagapama na ragsak. Wenno panangipaay na ti babagina, kada iti mawaw alalaki, kabsat ko. Adda digiti gundaway nga, kasla hotelen ti balay. Masukan sukat digiti lalaki nga umay. Nga adadda nga mangitunda iti uyaw, panakaumsiken panakalais. Aglalalo kanyak nga anak ni mama. Manong Robert. Jakam mo no anya ti aramidek. Kagurak ka diti inak, panawak ka diti inak. Masungbatan ka di gitoy nga saludsud ko iti bagi. No aramidek di kita. Makalungawak to nga ta, no agmaymay sa kaagbiag. Sa dinno nga amin di ti ayan di giti kakabagya. Manong Robert. Ngem sigon ken ni mama no, maibagbagana ken mayat ti utek na nagistorya. Kinagura ka no isuna di kiti naganak ken kuana idi agsikugak. Wenno may isikugnak. Aglalalo idi panawan tinakasikug ken kuana nga isu iti ama, Manong Robert. Dita nga maad-adal ko nga gapu iti nagbalin nga bunga ti panagsikugna ken ti pannakayanak ko. Ket isu ti mangal alot-ot iti nabara arik na kanya. Ket maaramid na ti mangdusa wenno mangidadanes kanya. Ngem masaludsud ko met iti bagik, naing kalintigan ka ni. Basol ko kadi nga mayanaka ket siyak ti bunga wenno rason nga kagura isuna digiti naganak ken kuana. Basol ko kadi no naikanak ti tsansa nga makakita iti lubong. Kaibatugak kadi Manong Robert ti madangran wenno mauy-uyaw gapo iti pannakaitao kiti deto nga lubong. Dagiti kankanayon nga mangburburi-buri ti panunot ko. Nga ni kaanuman ket jak mapanunot no sa dinno,
iti pagpatinggaan ti amin kang runaan na iti pan nakasungbat digiti ado asaludsud ko Manong Robert. Naglabas pa'y digiti aldaw kabsat. Agtawenak idin iti sangapulo ketinem. Idi maaramid ni mama ti Jactopoulos kalipatan nga inaramid na iti maysa nga anak akas kanyak. Tapno nalawag ti amin Manong Robert adda maysa nga umay iti mismo nga pagtaengan me. Nga ti panagkita ket kasla karelasyon ti inak. Wen Manong idita, mangig ko ti pagsarsaritaan da. Oh, kumusta ti tulad ta? Okay ka din? Kuna ti lalaki, okay yan. Masapol nga, diskartyen talangan na siya. Nakigtutak, anya ti tulag. Adda ka di aramiden da nga saan na siya at when may kaniwas iti linteg. Manong Robert. Agingga nga iti maysa nga bigat, nasapa nga imay ti lalaki, kastoy ti balikas na ken ni mama. Oh, nakaredy kayon, mapantayon. Anya nga, mapantayon ti sarsartaen da, ituhudak na ta. Ay Elsa, agdigos kanta, adda ti papanantayo kada tito. Ay, sa dinno ti papanantayo ma, itamang pa nga ikuyog dak. Kinunak nga mas daaw. Ay suwen, kumuyog ka. Kumuyog ka ta, itreat na ta ni tito. Mapantayo ti may sa resort. Sa dinno a resort ma, iti kabangiba nga probinsya. Out of the province tayo. Mapantayo iti sabali nga probinsya ken ada napintas nga resort ti jay. E jay tayo agneti, siguro talog hingga na yung patal daw. Kasta ka di ma, nasdaawak kabsat ko, no apay nga aramiden ti inak ti mangitugot kanya. E dinto nga dati-dati ket saan nak nga matagtangaman. Awan kenkwana no, agmay sa akit upaan na nga balay, uray no manung arabi iken manung aldaw. Sumangpet tulatan no kay kayat na. Napya kumapay no panunutin na no, adda kanek when no aday bati na para kanya. Ngem saan? Ngem iti daytoy agundaway agragot unay ti inak nga mangitugot kanya kiti papananda iti nasao a lalaki. Gaputawan ti maaramidak ta sigurado nga pagsasawan wenno dangran nakmanen no kumuntraak. Nagtulnugak. Dita kabsat nga nagdigusak ken nagsukatak. Ket dita makasukatak nakasaganan ti bag ni mama. Tinagyanan digiti arwaten na. Ada ka dimit lain nalam nga arwatem ket agbayag tayo. Ada ma, dagiti daan niya arwatek. Isu deti nakakarga iti paper bag. O sige. Mapantayon. Naglugan kami iti kotse. Tinasaw nga lalaki. Bayat nga panpanurnuren mi ti kalsada nga rumwari ti probinsya. Awan ti agun uni. Oresyak sa anak met nga nasken nga maki. Mangburak iti ulimek gaputa awan ti ammok nga sawen. Ngem maburburtya anak latta no apay pagayam ko nga intugot dak dagiti dua.
Iti kaadami tinasao nga resort, damok ti makastrek iti kastoy nga pagpasyaran manong ko. Imuna nga napan kami iti kwarto nga pagnedan mi. May isa nga dakila kwarto adaan ti dua a kama. Dito'y kabsat nga naburburtya anak. Kakakwarto kami nga ta. Kinun ko nak. Api nga sila mas daaw ka. Balikas tinak. Dito yak kadimit nga maturog mama. Siyempre, sa dino kumapay. Alangan na mga upapalitay-pay ti may sa akwarto ket nangina dito eh. Gusto na ituyin. Dua nga kama met ti aday dito eh. Maturog ka dito bangir ta. Na kami dito eh. Pawatam. Ay, uwen ma. Uwen. Mapandito ni ti panakaresta ko ng dito nga resort ket mangantay o. Ito na madamdama. Agpasya-pasyar tayo. Sige ma. Napan kami nga rod ng aldawin unangan iti nasaw nga pagpanganan iti unig ti resort. Manong Robert. Ngembayat iti kaadami iti nasaw nga panganan. Agkinkinidmat da mama ken ti lalaki. Kapsat ko. Nga jak ammo no anya ti pagkinkinidmatan da ken pasaray agin nisem da. Saan kumet nga inikkanti saan umiso a kay papanan. Ti maimat matanga ka nga panagkinkinidmat wenno panagkinkinidday da mama ken ti nasao a lalaki. Manong ko. Kasangwanan niya ituloy tayong ibasa dito surat ni Elsa, giyaman tayo ka rito sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan ti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No adda riti marikrik na yu ti bagiyo kahit yu ikonsultar iti doktor. Mapan iti doktor ang mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo ti John Floor Apartment iti Barangay 50 Butong ti Siyudad ti Lawag. Babaeng kini Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. No kasapulan niya po di construction assistance, manipot pa nakaplano, agingga nga malpas ti kayat yung proyekto, Serbian na kayo ti TMT Construction Company. Babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Pagilian ni Espanya. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin ang kakalaing nga aircon technicians tapnon ornosen dati problema ti aircon tilugan nyo babaeng ka ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan da pa iti produkto nga para ka riti taraken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti aming nga klase ti mula ken para ka riti taraken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nadanon ti rabi, Manong Robert. Rimwar da mama ket ti kadwa na lalaki. Namapanda kano iti bar. Ngayon bagada nga saan ako na sumurot nga puta. Sana may kanatad nga sumurot ang kadakwana. Dito'y kabsat nga nagyanak na rin iti uneg tinaupaan na kwarto. Nagbuybuyak iti telebisyon. Agingga nga kasla maalak idin ti ridep ko. Inyen nat ko nga rod ti bagik tapno ti kasta maturog akon. Ket makamuntulat tanda mama no sumangpet da gabutat damit ti tulbek na. Kabsat ko nalukagak. Iti bang nakaturog ko iti simmangpet ti inak. Ken kastamit ten ti kadwa na alalaki. Nga dito'y nga aglinlin na ilo da. Lupay nalidem ti silaw nga in-switch ko bayat iti pannaturog ko, wano sakbay ti pannaturog ko, makitkitak no anya ti aramiden na. Kabsat anyan niya pan nakarimen ko, idi paypayswenen di kiti doa, ti agkanaig, nga hal, nga dandani, maimatangak amin, nga maaramid ka nakwada. Nagkumutak ket limmikudak, ngem talaga nga buri-burin nagtinakem ko, iti aramiden ti inak, kastamit ten manong, iti kadwa na alalaki, iti day di agundawan. Kasladyak na alat iturog ko iti daydi nga nagpatnag. Madandanaga nak. Jak amuno anya ti agar ari-ariknak iti daydi agundaway. Wen kabsat. Kasla nagpatpatnag nga awan ti turog ko. Idi adda kami iti panganan kabigatan na. Kastoy ti balikas ti lalaki. O Elsa, nag-enjoy ka kadimet laing iti rabii? Kinunana. Sa anak nga nakasumbat, anya ti kaya tasawin ti lalaki, Manong Robert. Agenjuyak ka di nga mangbuya iti panagkanaig da iti mismo nga inak. Diyak mawatan, kayat ko ti makagurangim, saan ko nga mairuwar ti pungtot ko, iti nasao lalaki, Manong Robert. Ngamin kabsat ket sigurado lakit ti, nga ungtan wenudang rannak ti inak. No adda may isa o kasabali, iti kadwami a lalaki. Idi makapamigat kami, imbilin ti inak nga, umunaak manin iti kwarto ta, isagana kong tibagik ta, adda ti papanan ni. Agdigusak. Nagtungpalak nga rod, kaputa, mapanda ka nupay laing iti souvenir shop, kit gumatang da kariti, nakadisplay nga souvenirs. Manong Robert, kadigdigos ko nga, nakabidang iti tuwalya. Idi, mailukat tirida. Dito'y kabsat nga simmangpet ti lalaki, ti mismo a kwarto ni. Ngem idi,
malikudan na tiri daw ditoy nga inrekep na ket inlak na. Tito, ni Mama. Aday jay, ano pa lang tigay kaya't nagatangin yun, umaya kong tagdigusak. Kinunana. Sige tito. Kinunak kabsat nga, kinepkepak ti barukong ko, iti day di aguntaway. Masidig ti lalaki kanya, ket kastoy ti balikas na. Kagiddan ti, panang matmatmat na kanya. Nalapsat ka kaya, Melissa. Nalaplapsat ka ng tina. Ay, tito, hindi kiti sasawan nyo. Nalapsat ka, kunak. Nakalaplapsat ka. Kinunanakit ditoy nga, iniggaman na ti, pungwa-pungwan ti may sakari iti imak nga nakakipkip iti barukong ko, Manong Ruben. Nagdanagak, tito, anya ti aramide, aping iniggaman ti imak. Nalpasin ti tulad, masapul nga ipaay mo no anya ti kayat mo. Anya nga tulag, kinunak Manong Robert ngem dita nga impaidana kun ti lalaki. Alisto na nga nakaikat ti nakabalabal nga tuwalya iti bagik. Ket dita nga naibuyang-yang ti barukong kuken ko ana. Ditan kabsat nga rinugyan nan ti nagarusipsip nga kayarigan nan ti patong agar arusipsip iti kanal. Kabsat ko kayat ko idit agikis ngem ditoy nga binalaagan nak ti lalaki. San ka nga garamit ti skandalo di mo kayat papatayin ka. Papatayin kayo iti ina. Ipabusoy mo ti kayat ko. Balaag na Manong Robert. Kagiddan ti panangaput na itingiwat ko, ken dita nga agpapapasen iti bagik. Manong kudyak napupuutan ngem nariknak ti abges. Idita, serken nakabsat ti kinababaek. Papagayam saan tayo nga may lipas, ngay basa dito surat ni pagayam tayo Elsa. Kakuntsaba ka diti inana, ti lalaki akadwada tapno ramesen na ni Elsa. Padaanan nyo yung tunubigat, ti tuloy, ti panakaibasa dito surat ti pagayam tayo. Dito nga rin papagayam nga pumakada kami kada kay amin, para di programa tayo tinapalabas. Dadi di pagayam yun ni Robert de la Cruz, kinadwada iti technical control, ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti Huwebes. Agyaman kami, tingkay panagbuya ken panagdingeg. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang da isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.